bayendo ku Marver Productionnan, tur loke bo tin ku ta bezig ta sakando i tin na kaminda? Wel sigur, e produccionnan ta bayendo, pero ban bisa den un drive slow. Awor mi a kabi pone un post ke men tiki tiki mi ta bisa grandi drive back i vooral awor ku mi a Hulanda mi ta bisa ta manera figure out kon pa drenta e scene kinan. I tambe mi ta bisa ta trahando tambe ku artistanan back na Aruba pa asina mi por keda helen ke men. Mi ta bisa nan un tempu tiki mas ora e drive lo subi back. P'esei manera mi a saka e ultimo proyekto aki pa e ta mane un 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 den un manera laga un proyekto keda atras pa mi por tin e chèns pa mi sigui move. Korekto, korekto. Bo a saka un, bo a saka un album kompleto, right? E e album ta kuanto, kuanto kanshon e tin? E album ta konsistí di kuater kantika, sí. Dus un di nan ta esun ku nos a bai presentá awe ta Anochi Laat huntu ku Dastro. E otronan konta nos un tiki di esaki. Nos bo mester aki ta Anochi Laat, mi por imaginá ongeveer aki bo ta pensando na trae koyo. Konta un poko di Anochi Laat? Aha. Sí. Well, bisa bara e kantika a wòrdu skirbí dor di David Castro ke men Dastro i el a kuminsá ku a mand'é beat. I el a skibi ful e kantika, el a bisa ku bo sa, mane imagin ke komo reference komo tur otro kantikanan ta brother ma pone esei den e album tambe. Dus nos di esei nan verder nos a hasi videoclip ke eseinan i e ta un kantika ku ta ègt konta manera un storia di bo sa un persona ku ta manera bayendo den un temporada su so ke eseinan i den kanshon ta splika esei un poko mas. Tremendo, tremendo, tremendo. Dastro, kon kos ta bayendo tambe na Hulanda? Bo bo tabata na Aruba un tempo mi ta kòrda. Babai, a kuantu rato pasá bo ta bo tin bo bo tin ku babai kaba Hulanda ruman? Awor ku mi tin un ongeveer dos luna kinan sa, ke men ta sta li fresh fresh. Si, si. No, master brother, master. Ok, ah, Dastro, wel, laga nos, Dastro Marver, nos tin ku presentá, nos mester presentá e koki awoki mes, nos mester presentá e koki awoki mes pasobra bo mes e kanshon, e kantika ta bon brother, e kantika ta bon, e kantika ta hopi bon mes brother. Aruba nos bai lose Boneiro, nos bai lose pa bo, esaki ta mi brother Marvin, awor aki na Hulanda, bo mes awor ki ta ocho di pico na Hulanda, pero ke men ta tarde ainda ke men. Pero nos bai presentá bo awor aki mes, esaki ta Marvin hunto ku Dastro Anochi Laat. Anochi lat, Castro y Marva. Anochi lat, mi Think so cool is Friday. We are y el live with Spike. pensamiento, luz y en brillo. Anochi lat, sin bo, me entero, tras di un amigo. Durante un depresion, señor NT. Durante un ovacion, tu NT bay. Asina ta bida, asina ta drei. Den e momento malo, abo quien tata ey. E gaita smile hopi, no ke men ke tu un persona contento. Emocionnan tur ta brua cu miedo. E sonrisa ta tapa secreto. Chela bai sali, bai party. E anochi a bira blurry e no worry. Se tape tapa e dolornan cu el a sinti den anochi laat. Mi so y e pensamento, luznan y en brillo. Anochi laat, sin bo, me entero, tras di un amigo. Sa desconfianza ta tene mi mannan, pero mi ta biba cune. Den mi dolornan mi ta purba cana, pero mi ta yega ni un place. Anto aki m'a siña pa tin balentia, pa mi por sigui tur dia. Haya claridad den mi bida, pa mi realisa mi caminda. Anto ora cu mi bounce back, you hende sa cu mi lo bounce back. Mi ta probecha e momento, pa di bera mi ta contento. Sa ki ta bo momento, sa ki ta bo tempo, awo of nunca. Ey, master mi ruman, master, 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 esaki ta Marvin hunto cu Adazo, brother. Ey, tremendo, brother, pabien. Mane m'a bisa, m'a scucha el awor y mi di, eh, eh, bon, brother, bon, bon mes, ya ve. Sí, sí, nos ta probando di e, e, e gol ta, e ta mane, mane por scucha ta mane un hip hop R&B-ish. Correcto. Ke men nos ta probando di, um, bo sa hunga ke sound un poco y purba di trece un poco mas voor awor ke kinan dilanti, vooral den e scene di muziek na Aruba, ke men. Sí, esei ta un di tur. Algo algo diferente, mo mesa hopi ta esnan ku ta traha reggaeton of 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 konan asina, dus e e ta bon brother, e ta bon. Ey, pa loke ta un videoclip, boso ta pensa di traha di videoclip dje kanshon aki pa awor aki of boso ta laga e kantika dal un rato? Ki ta e planes? E plan, awel, mi ègt kere hasi videoclip, pero ya, mi ta tin tekort pa misa tempo, dus p'esei nos a kore hasi un visualizer, pero ami ku David si tin papia ku manera nos ta pensa di hasi un videoclip un dia, pero tambe ta keda na kon e kantikanan kuminsa kana, keseinan, dus tur ta kos ta depende na e album tambe. Alright, alright. Kiko ta e next, kiko ta e next step pa Marvel awor aki, ruman? Well, manera mi a bisa next step, mi ta bisa ta Mi ta bai focus un poco riba e produccion na Hulanda kinan. Esey ta inclui colabora cu artista Hulandes kinan tambe den e scene. Y na banda di esey mi lo ta trahando hopi mas cu Dastro tambe y tambe Cresio pa e muziek na Aruba ke men mi por bisa por expect un tiki mas echt muziek bruto di nos e aña aki y esey ta mi plannan te awoki pa cu Aruba y Hulanda tambe pa awoki. Master brother, master, master. Marvin, unda unda hendenan a por follow bo, haya bo muziek, pa nan ke skucha algo mas, kiko mas Marvin tin ku a saka kaba of kiko tin na kaminda. Dus unda nan por follow bo loke ta social media, bo YouTube channel, tur esakinan. Awel, si, ban kuminsa social media, por kuminsa mi Facebook, ta Marver Guedes. Bo por yama einan na Facebook, Instagram ta Marver. Ta MARVXR y tambe YouTube ta Marver ke men once once tur mi social tin link ke men una bes bo haya un di nan e ta link bo direct na locual ta mi music nan ke men Marver Guedes Facebook y Marver Instagram. Master brother, master. Si. Marver, bo tin un caminda cu a hende a por download bo album completo of na mester hayele los los e canticanan? No, sigur. E album ta riba Soundcloud tambe, ke men nan por download e full, gratis mes. I tambe Spotify, Apple Music, dus tur streaming platforms e ta ei, YouTube tambe. I por download e via einan mes. Tremendo, brother, tremendo. Wel, Marvin, mi ta na bo oportunidad pa invita Aruba completo y tambe Bonaire completo cu ta den sintonia cu nos e momentonan aki. Dus, pidi bo cancion, e ta den sistema. Y laga nan follow bo y prepara pa loke tin na camina. Marvin di, esaki ta mi aña. Sí, sigur. Wel, mi ker invita tur, tur, tur ku ta skuchando awoki pa follow up ku muziknan. Vooral ku esunnan ku ta bezig ta pushando un poko mas ku talentonan nobo i muziknan nobo ke men ker invita again, once again, full Aruba ku ta skuchando radio i tambe Boneiru ku ta den sintonia pa nos tur por kuminsá leng nos muziknan huntu i un i ku un ku por support otro pa nos por keda bai dilanti i keda saka mas muzik. Asina mes, bra. Esei ta, no? Manera nan ta bisa, union ta hasi forsa, no? Claro, semper. Wel, Marvin, ruman, masha, masha danki tambe pa bo tempo pa, ma keda ta mas laat awoki na Hulanda. Ami ku ku ora, brother, mi. Pero no, ruman, bo mester, mi ta spera di tin bo back soon un bia mas aki serka nos ku un otro cancion nobo, ku un otro produccion. Y brother, padilanti, hopi succes y, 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 y hasi bo ko, brother, rebenta. Sigur. Mi kier agradeci tambe Cool FM y souiso ruman Spike pa nan mi espacio pa mi por haci un interview y splica un poco mas di locual ta e proyecto aki. Ey, Danki. tremendo ruman. Ey, take care brother. Bon, si keda asina. Aruba nos ta bay lose pa un bia mas. Boneiru nos ta bay lose pa un bia mas. Esaki ta Anochi Laat. Esaki ta Marver hunto cu Dastro. Bo ta cla? Nos ta cla. Nos ta lose pa un bia mas aki. Anochi Laat. Dastro y Marver. Anochi laat, mi so y e pensamento, luznan yen brio. Anochi laat, sin bo, mente ho, tras di un amigo. Durante un depresion, señor NT. Durante un ovacion, tu hende ta bij. Asina ta bida, asina e ta drei. Den e momento malo, a bon ken ta ta ey. E guy ta smile hopi, no ke men ke ta un persona contento. Emocionnan tur ta brua cu miedo, e sonrisa ta tapa secreto. Kiel a bay sali, bay party, e anochi a bira blurry e no worry. Se ta p'e tapa e dolornan cu el a sinti den anochi la. Mi so y e pensamento, luznan yen brio. Speransa ta tene mi man, pero mi ta biba ku ne. Den mi dolornan, mi ta purba kana, pero mi ta yega ni un place. Anto aki m'a siña, pa tin valentia, pa mi por sigui tur dia. Haya klaridat den mi bida, pa mi realisá mi kaminda. Anto ora ku mi bounce back, you in the saco mi lo bounce back. Mi ta aprovechá e momento, pa liberá mi ta kontentu. Saca the boy.